Mata upu se fulu tolu. Ia fasio tio e ifo ia tua ese. A fai atu mai ante o ese perofeta po se fai miti. Na te tu atu fo ia ante o ese fai longa po se vavenga. A tau nu fo ilea fai longa po lea vavenga. Na ia fai atu ai ante oi. O loo whaapea. Ina tatou muli atu ia tua ese. O ena utou le iloa. Ma ia tatou au na iai. Awane e whaalongo i upu a lea perofeta. Po le na fai miti. Awa e tofo inai o tau e Yeovalo o tau atua. Ina ia sila fia pe tau te alo whantu ia Yeovalo o tau atua. Ma o tau loto atoa ma o tau wanganga atoa. Tau te muli atu ia Yeovalo o tau atua. Ma o tau matatau ia te ia. Ma tau usi ana poloa inga. Tau te whaalongo fo i lona si ufofonga. O tau au na ia te ia. Ma pipi atu ia te ia. A o le na perofeta, po le na fai miti, e fasio tia o ia. A wa ua ia tautala ia te ese o tau ia Yeovalo o tau atua. O le na o maia o tau ai le nuo ai kupito. Ma na lavea ina o ea i le mea sano fopolo ngai. Ina ia tuli ai o e na i le ala na fetalai mai ai Yeovalo o atua ia e savali iai. O na etu ise ina i lea o le leanga ia te oi. A fai e whaoso le mu ia te oelo uso, le tama lo tina, po lau atali, po lau a whawhine, po lau a wapele, po lau o e pele ia te oe, o lo whape mai. I nā tātou o ia, ma au na ia tua ese, na e lei loa, o oe mauta mā. O atua onua e vangavanga iai o tau, po e whilata i ma oe, po e vāvā ma mau ma oe. E ngata mai le tasi tū lalolangi o atu i le tasi tū lalolangi. Aua e te ngā wai i a te ia. Aua foi e te whalongo i a te ia. Aua nei e alofa i a te ia. Aua nei e whasao i a te ia. Aua foi nei e ufi i a te ia. Aia e matua fasioti i a te ia. Ia mua na o lo lima i a te ia fasioti i a te ia. Aia muli o na o lima o le nu umalava. Ia e whetongi a te ia i maase i oti. A wana ia sa ili e whate e ina oe ia Yeovalo watua. O le na o maia oe ai le nu o ai kupito. O le mea sa nofo polongai. E whaalongolongo ai foi i Israelu umalava. A mata ta wai. Malato ule toe whaia se me leanga whapenai o tonu. A whaia te whaalongo ane i se upu i se tasi o wa ai. E fo ina mai e Yeovalo watua ia te oe no foai, o lo whape mai. Wo atu tangata, o tangata u lava vale, ai lo o tau nuu. O lato whate e ina e wono no foi lo lanto a ai, o lo whape ane. Ina tātou o ia, ma tātou au na ia tua ese, na utau leiloa. O na e sa ili lea, ma e sue. Ma e matua fesili atu, whauta foi. A whai wa moni le tala, o mauti noa le mea, wa whai alava le nā mea inosia i ate o tau. Ia e matua whasia o e wano nofo i le a ai le pelu. Ia e whao matia i lava i le pelu o mea umalava o iai. A toa ma manu o iai. O le oloa umafo i wa iai, ia e whapato ina i totonu o lo na malai. E te susuru fo i le afi o le a ai, a toa ma le oloa uma o iai. Ia umalava ia Yeovalo watua. E whai fo ia ma whaupe ngā maa e whaavavau lava e leto e whaia lava. Awana i tango antulau lima i se tasio ia mea ua Faitauina. Ina ia liliu ese Yehova i le tele o lona toa sā. Alo whatu ia te oe, ma whaapelepele ia te oe. Ma ia whatu tele ina oe, e peio na ia tauto ai i o tamaa. Pea e whalongo i le si ufofongo Yeovalo watua. Ia tausi ana polo inga uma. O te whai atua i ate o e le aso nei. Ina ia e whai le mea tonu i lumo Yehova lo watua.